Assalamu alaikum, Iran Amerikar sórbocéc update. Zibá niki Amerikaye Iranor mazé attack goijjé, híbar modde Ayatollah Khamenei mara giyé buli hoiyóre yián asé, Iranor fokkóttu asé confirm goijjé. Tóile íba kibábe moijjé héen goijjé sádde óile íba de asé boithók boiccé dé eçé bibinno commander ókkol loiyóre, toi yián de asé hóbor faiyé, héçe biccácgátok goijjé, sutiyagiri goijjé, héçer bútottu maincé. Tóile tará ek kuwar híyan mazé aiyóre hit goijjé, ek kuwar 30 mizail maijjé hoódde ek zagar modde. Tóile híyanottu de asé íba mara giyé buli hoiyóre gocóna goijjé Iranor fokkóttu. Tóile facáfaci híbar futor bou, híbar de asé nati, ar híbar kessú de asé gonosthó de asé ki ókkol, commander ókkol mara giyé buli hoiyóre confirm goijjé. Tóile íba zagar mazé, supreme leader zagar mazé Ali Larijani buli hoiyóre uggúa manúic, íba de asé, íba zagat aibó buli hoiyóre buzá zar. Tóile híbaye elan goijjé dé Irane re hámla goródde yián mazé Irane eén bábe juab dibó, sára pitibir mazé itihas bonibó, mani ki nam buli hoó sára duniyaiye yián de asé dekíbo, eén hoiyóre de asé, Ali Lariye de asé ekkán hotá hoiyé. Tóile híbaye ziyán hoiyé híyan tará cúru yó goijjé, tará 27án Markin de asé gáñthir mazé tará zuddó ókkol cúru goijjé. Tará 27án Markin gáñthit. Tóile tará eksáte de asé marer. Tóile marer de asé endilla, Oman, Katar, Jordan, tarfore de asé Arob Amirat, Kuwait, tarfore de asé, héndilla Saudi Arob, bibinno gáñthi ókkolor mazé 27án foijjonto gáñthi ókkol maijjé hoódde aijja fúna giyé. Fottekkán target, mani ki nam buli gáñthir mazé tará sófol target goijjé. Tóile tará de asé, mocuwara goríbo buli hoiyóre e ziníccán, mocuwarar de asé, giya bahana diyóre tará ek dhákottu mocuwara loiyóre de asé tebilot boóre ar dhákottu tará larái cúru goijjé. Tóile tará de asé ziníc yián yar age yó de asé héndilla biccácgátok goijjíl Amerikaye, yá yó de asé tará hé sistem gorí de asé larái cúru gorí de asé, tará de asé neta ókkol de asé mani fúrai fare. Tóile aziya Iranor bútore yó, mani kessú hámla ókkol goijjé, Iranor de asé ballistic mizailor de asé program mazé, tará de asé hámla goijjé, bála hit goijjé buli hoiyóre de asé, Israilor de asé Netanyahuye de asé yián elan goijjé. Tóile aziya Hormuz pronali sagor ziyán asé, híyanor modde Irane hámla goijjé, híyanottu ekkán telor zaház soli zadde thaimor mazé. Tóile Irane híyanore hit goijjé, híyanore de asé dhufai diyé buli hoiyé dé fúna giyé. Tóile Irano boóino táke, toi, de asé, toi tará yó de asé zuddó goré, itará yó marer, itará yó marer, itará de asé bairor de ziín niki Iran, Amerikar gáñthi ókkol asé, iínor mazé marer, beci hámla ókkol gorér. Tóile Irane Israilor bútore yó sófol attack goijjé buli hoiyóre bibinno building ókkol, bibinno de asé héndilla, sámorik gáñthi ókkolor mazé yó attack goijjé buli hoiyóre hóbor mutafek zana giyé. Zibá niki Israilor Netanyahu asé, íte aziya elan gorédde, Iranor bútore ziín niki manúic ókkol asó, tuáñra ruçot aái zogói, tuáñra de asé rejim change tuáñra gorít faribá de, añára de asé entú mariyum, tuáñra entú de asé ki goró, rastat lamo, héen hoiyóre de asé elan goijjé. Yián ki ucit, Iranor maincóttu foñtot lamiyóre, Iranor change, Iranor de asé zibá niki sorkar asé, híbare ki rejim change gorá de asé dorkar, yián ki mani ucit, onora ki mone gorón, comment or mazé hoiyé cún, ar de asé channel o subscribe gorí óre face tákiyon. Assalamu alaikum.